Ак тирмәләр горып, хөрмәт куеп, байрам итү, кунак каршылау ул башкорттың борынгы юлаһы. Ил алдында һөнәр күрһәтүдә иң булдыклы һәм һәләтле осталар, иң матур ираусы биюселәр алга сыга. Баймак районы Әбделкәрим авылының Дүнгәвер фольклор ансамбленең сыгыштары дәртле, ихлас һәм йөкмәткәле йыр-моң дәресләре һымак. Баймак ягында Башкортстанның тарихи-мәдәни комартылары күп. Уларҙы үҙҙәре яҡшы белеп, өйрәнеп, килгән-киткәнгә аңлатып, күрһәтеп, йәш быуынға тапшырып торусы илһөйәр заттар бар. Мына инәйҙәрегеҙ һеҙҙең менән бергә ултырған Дүнгәвер фольклор ансамбле ойоштороп ебәргәнбеҙ. Беҙҙең ансамблебеҙ 2001 йылдан бире эшләй байтаҡ. Барыбыҙ да ҡыуанып, шатланып, мына инәйҙәр бергә килдек. Менә һеҙҙе лә бергә алып килдек. Талҡаҫ күле буйындағы сәсән тирмәләрендә беҙҙе Сивай сәсән, Хәмит сәсән, Ғәбит сәсән, Хәбибулла Ғәбитов сәсән, Шәһәрғазы Ғабдиев сәсәндәрҙең иҫтәлеге ҡаршылай. Был тирмәләр янына килгән йәше ҡарты гүйә ғәжәйеп тарихи сәйәхәт, мауыҡтырғыс осрашыуҙар, асыштар донъяһына сума. Шәжәрәләр менән танышыу тирмәләр янында айырыуса күңелгә ятышлы. Сөнки бик күп шәжәрәләрҙең төҙөүсеһе лә, уға теркәлгән кешеләре лә шул тирәлә була. Шәжәрәселәр һәр һорауға аныҡ яуап, аңлатма бирә. Унда безнең Өткөлдә баҙар шәп булды. Өткөл ауылының яртыһы урыҫтар, яртыһы башҡорт. Шунан рус халҡы йәшел сәсәсә, нейҙәр, башҡорт халҡы ул ваҡытта улай нитмәй ине. Шунан улар йәшелсә һәм былар оҡтыйығын һатып, матур итеп, шул эргәләге ауылдарҙан киләләр дә шул тау башына, шул хәҙерге ваҡытта таҡта таш торған ергә менеп аят бағышлай торғайнылар. Ҡартатайығыҙ ошо ерҙә декламация һөйләне, мәхәмәт шаға тиҙәр инде. Ҡайны әйтә, бәйет әйтте тейинде, нимекәнен кем белһен. Беҙ әйтәбеҙ, ул нисә бер тау башына менеп һөйләп йөрөгән икән тибеҙ. Ошо ерҙә ҡартатайығыҙҙың йәйләүе булды тей. Хәҙер ҡараһаң, унда өй урындары ята, ниҙәр билдәле булып ята ул эшләгәне. Уның эпос икәнен, кәрәкле нәмә икәнен беҙ ҡайҙан беләйек инде белмәнек. Шунан һуң мин килен булып төшкәс Нуғайға, матур кешенең балаһы килен булып төштө тип саҡырып йөрөттөләр инде. Ошо ололар иң беренсе тапҡыр мин барғас та инде. Иптәшемдең дә ата-әсәһе юҡ, минең дә ата-әсә юҡ. Баяғы улай нитерлек булмағас, былар шу ауыл белән, мин уҡытыусыла булғас инде ҙурлаған булып шуны. Ошо самауыр белән сәйестек, ҡартатайың белән тип анау тыш тултырған 7 самауырҙы күрһәттеләр инде. Шунан теге бабай әйтте, мин был самауыр белән үҙем барсаҡта сәйесәм, минең белән бер хәл булһа, һин алырһың тине. Был самауырҙы кем онотҡанбыҙ бөтөнләйгә. Шунан минең ул Нуғайҙан киттек инде, икенсе ауылға күсеп. Шунан ҡайынбикә үлгәс әйтте инде, мин алып киттем дә ҡайынбикәне. Өйҙө боҙоғоҙ, ултырмаһын һерәйебеҙ. Хәҙер барып боҙһаҡ, ошо самауыр шул өй башында ята, ошо мына ятҡан балас ята, ошо самауырҙы төрөп һалған ҡайынбикә ана өҙәңгә ята инде. Шунан малайым, мин белмәйем әле, малайым күршеләргә әйткән, мынауны ҡайҙ итәйек, шунан улар әйткән, ҡайҙ итеп, шулай итеп әйтеп, килеп бирҙеләр ул инәйеңә. Ул әйткәндә булғандыр, элек иғтибар бирмәйбеҙ дә инде. Шунан алып ҡайттыҡ, шунан мин нитәйем тигәнем был, шунан ололар тыйҙы, ярамай, ҡартатайың менән сәй эстек, шулай итеп, шул самауыр һаҡланып йөрөй инде. Күренекле шәхестәребеҙ, сәсәндәрҙең шәжәрәһе һәр ваҡыт ҡыҙыҡлы. Уларҙың тоҡомдары, йөкмәткеле хәтирәләре, белешмәләре менән сығыш яһай. Гүйә шәжәрә телгә килә, тарих һәм рух китабына әйләнә.
Көрген немелде үзесеш диткен, бара үте бар екен, оның жүрішіне диткен. Аңдаған қалай шул бұйза көй халған еді. Дитек, бірақ жүгірі парабы, атта парабы, или бірісік қымырда парабы, шул бұйза көйзі оста қарған. Ол әгер де оқияда біле, ол әлі білер етер. Ол істедегін қалған біз. Ол епісінде біз істедегін алып қалған. Ол қайдадыр әлекке бұрында дейдерді құрайсылардан ишеткер еді байға тетіп. Шыны өден дейді қылған. Баймак ягында яшәгән Хәсәновтарның гаилә ансамбле 5 буын сылбарын бер итеп йыр-моң тәрбияһе аша ил йортты һәм тормышты ярату өлгеһе булып тора. Тирмә алдында данлыклы Ирәндек йырын гүзәл Ирәндек буеның ардаклы курайсыларының береһе Раил Хәсәнов башкаруында тыңлау, ул башкорттың йыр-моң шишмәһенән бер йотым уртлау. Ben yağırak kırayacağım. Bir yıl oldu bana. Bir yıl tolu bitti yani. Yan eğlenmiştik. Bir ülkeydi ben şöyle bir yıl. Şuraya. Тирмәләр милли киемдең, көн күреш бидәнү сәнгатенең хынау тутыр урыны. Борынгы тәңкәләр сыңы яшьтәр кигән яңы заманса бидәүстәргә өлгө һәм ишара. Кишиликтин артабан ядмышы şu ниндейдир изгиликке, яхшылыкка, матурлыкка бәйле. Матурлыкты сагылдыруу, табигаттын әйберләреннән ниндейдир эшләр эшләү һәм уны күргәзмәләргә кую. Төбәк ара конкурстарда, район конкурсларында, республика конкурсларында безнең кул эшләребезне күрһәтәбез һәм бу безнең кызларыбызның матурлыкка ынтылуының бер сагылышы. Йорттарды һәм киемдәрде яңырту, милли бидәктәрде, төстәрде, милли зауыкты ничек үстерә һуң? Тирмәләргә караганда, был һорауларга һәркем җавап эзләй. Безнең Башкортстандагы табигатьнең матурлыгы, ошо башкорт табигатендә, йырлыгында яшәгән халык тала сагылырга тиештер дигән фикердәмен. Кем булган киләсәктә? Мин табиб булам. Кемнәргә дәвалаган килә? Тугандарымды һәм башкаларын. Ошо эшләреңне әле бугай онытмакка. Юк. Киеме кулларың, бармакларың нәнә эшләйдер инде? Әйе. Бер көн эшләмәйсә торабызмы? Әйе. Тормыйм. Яй буе яйләүдә яшәгән башкортлар кәйет мунсала яһагандар. Әлеге көндә лә кәйет мунсаның шифаһын көтүчеләр, туристлар, ял итүчеләр бик яхшы белә.
Төшті, көз кіші төшті, мұна мендіктер. Имен мендігі. Мұна хаудары уже хау пара. Шу айтып төшіп. Яғабыд, төшәбід. Ошынан ләззәт алып, шифа алып, шунан көз шиябыд. Башқұрт бұрын ошу айтып, көнеткен. Мұна бұрынғы шәм яндырғандар. Бұрынғы немелер бар. Ошу айтып, Мұса білән әр бір ерделер жүребіт. Көп кішілер төшәй. Еті хегет Санкт-Петербургта. Хегет кіші төшті Санкт-Петербургта барғанда. Ел хайын кіші Мұса төші ашында. Бүгінде өз кіші төшті. Тирмәләрдә ил тарихын сагылдыру, уларны асык дәреслек, тормыш хабагына әйләндерү, һуңгы елларда Башкортстан мәдәнияте өчен аеруча хас. Борынгыны һәм бүгенгене киләчәккә тоташтырган рухи хазиналарыбыз. Улар Башкортстан өчен генә түгел, бөтә Рәсәй һәм дөнья мәдәнияте өчен кадерле тарихи мәдәни күренеш.